ɖe fí mɔ̌hunkɔtɔn. É ka mǐ mɔ jlɛ̌ kpɛɖé ɔ́, é kpé ǎ. Hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, mɛ aklúnɔ mɛ jí, mǐ ɖo nubabla sín hwenu ǎ. Dandandan adǎn gěgé ka mǐ kpó wɛ ɔ́, è ɖɔ mɛ jí è blǎ ɖó wǎlé wǎlé wǎlé. Kplɔ́n tɛ́ wɛ mɛɖaxó e hɛn ná ná mǐ ɖo hwenu e mǐ ɖe ɖo tají ɔ́, tló mǐtɔn e ɖo tó mǐ ɔ́, é xɔ́mɛ din ɖo gan e mɛ wɛ mǐ ɖe tawun? Oo, é ná cɛ nú we, Dǎgbó Cígán. Mǐ ná tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ kún nɔ yǎyá kpowun bó ɖɔ è nǐ blá nu ó. È ɖɔ è nǐ blá nu ɔ́, é ɖɔ è sɔ́ nyɛ̌ví bó tɔ nu wɛ ǎ. Lo ɔ́, nú nǔ gěgé tíin bɔ a nɔ bló bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, awǎjijɛ jɛ́n é nɔ ná we dó lan towe mɛ, bɔ hwɛ jɛ́n wɛ bɔ vǐví énɛ́ ɔ́ ba jɛ́n a ɖe ɔ́, a hɛn a nǎ sɛ nǔ énɛ́ ɔ́ gěgé dó zɔ. Ma ná yi akpá ɖě ɔ́ xwé, hwɛ ɖésú a nǎ zé nǔ e hɛn ná ɖe vǐví ɔ́ dó zɔ nú we ɔ́, ma ná yi kpɔ́n nɛ̌ akpá ɖě ɔ́ xwé lɔ ɔ́ nɔ cí. Ɖó nǔ e tó nyí mɔ̌ é ɔ́, a sɔ́ kwɛ́ kpɔ́n 4 gan ɖokpó din bó yi nǔ xɔ ná gbé ɔ́, mɛ e sí a nǎ xɔ nǔ ná ɖe ɔ́, é ná kpɔ́n akpá ɖě ɔ́, é ná lɛ́ zé alɔ bo lɛ́ kpɔ́n akpá ɖě ɔ́. Nú akpá ɖokpó nyɔ́ bónú ɖě ɔ́ ɖíɖí ɔ́, é ná sɔ́ nú we ɖɔ mì kún nɔ yí kwɛ́ nɛ́ ó. Hǔn gbɛmɛ fí ɔ́, cóbɔ a nǎ se tunwun ɖɔ jí ɖé é nɔ fá ɔ́, a ɖǒ ná lɛ́ tunwun ɖɔ é nɔ hun myɔ. Cóbɔ a nǎ tunwun ɖɔ é nɔ vɛ́ sin ɔ́, a ɖǒ ná lɛ́ tunwun ɖɔ é nɔ lɛ́ víví. Nú a ma se tunwun we énɛ́ lɛ́ɛ bó zé we énɛ́ lɛ́ɛ wá dó kpɔ́ ǎ, a ko ɖo gbɛ ɖé gbɛ lɔ sín xó ɖɔ wɛ ǎ. Hǔn nú gbɛ ɔ́ ɖó acɛ ɖokpó, nú agbaza ɔ́ kpó ninɔmɛ ɖé lɛ́ɛ kpó ɖó mɔ wǔvɛ́ ɔ́, lǐndɔ̌n ɔ́ mɛ dɔ̌n nɔ ɖó susu. Nú mi yi mɛɖé lɛ́ɛ gɔ́n, yě mɛ Dominicain ɖé lɛ́ɛ, yědɛɛ to ɖé lɛ́ɛ mɛ sín mɛ wɛ bɔ nú Paki jǎwe lě ɔ́, yě nɔ zé nǔ ɖě mǐ nɔ nú tɔká jɛ tɔ nú mǐ ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ zé kan ɖé, bó nɔ zé nǔ ɖé, bó nɔ dó ɖe tɔká ná yě. Yě nɔ zé kan bó nɔ sin d'é wú, bó nɔ tɔ́n agbaza yětɔn, bó nɔ zé d'é mɛ, zé d'é mɛ, bó nɔ sin gbadéti, kwékwe, bó nɔ sin d'é jí, bó nɔ dɔn káká bó nɔ yi ná nǔ ní ná ɖo yɛhwexɔ mɛ. Ényí ɖɔ è nɔ zé ɖó ta kpowun bó nɔ ná bɔ to bǐ ná mɔ ɖɔ è ná wɛ ǎ. Yědɛɛ ná bló nǔ ɔ́ bɔ é ná tɔ́n ɛ bɔ kanjɔ nɔ tíntɔ́n bɔ è nǎ wǔ vɛ́ mɔ ɛ, è nǎ zɔn wǔ vɛ́ mɔ mɔ̌ káká bó yi ná. É nɔ zɔ́n bɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din bó ɖɔ è ɖu ɔ́ è nɔ sú ɔ́, é nɔ sú gěgé gbɔn ali énɛ́ ɔ́ jí. Ɖó akpɔ e é ná we, wǔvɛ́ e é ná we, ya e sá nú we ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ sú axɔ́ gěgé e è tunwun, è ma tunwun ǎ bó bló kpó è tunwun bó bló kpó é ɔ́, è nɔ sú gěgé. Ɖó un tunwun ɖɔ è nɔ sú, nú è ɖu ɔ́ è nɔ sú ɔ́, un hɛn ná lɛ́ yí kwɛ́ ɔ́ nɛ́ un ɖu dó Dǎgbó nɛ́, un hɛn ná nya ɖo Sébastien Yawé ɖó bó sú Dǎgbó sín. Un hɛn ná nya bó nya kwɛ́ví d'é jí ɖo dɔ̌n, bɔ kwɛ́ví ná jɛ jí bó ná sú Dǎgbó, bó ɖe Dǎgbó sín hunhun sín kɔ. Mɛ énɛ́ ɔ́ ma zɔ́n bɔ un lɛ́ kpo ɖo un hɔn nú wǔvɛ́ axɔ́ tɔn nɛ́. É lɛ́ kpo ɖo kɔ ce. Kwɛ́ví ɖo dɔ̌n. Mɛ un ka ná ɖe hunhun Dǎgbó tɔn ɔ́ sín kɔ. Hǔn é zɔ́n bɔ nubíblá azɔ̌ e nɔ wa gěgé nɛ́. Wǔvɛ́ e mi ná mɔ ɖ'é mɛ é, tɛ́nkpɔ́n e mi ná mɔ ɖ'é mɛ é ɔ́, é nɔ zlɔ́n agban gěgé nú mɛ. È lɛ́ ɖe énɛ́ ɔ́ sín mɛ ɔ́, mi mɛ e ko nɔ bɛ́ nǔɖé lɛ́ɛ ɖu bɔ lan bǐ nɔ dó jǒ, nɔ dó jǒ ɖo fí jó kɔ, é ná dó jǒ ɖo dě, é ná dó jǒ ɖo te, é nɔ zɔ́n bɔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ sínsín kpo. Ɖó é hwe dó agbaza jɛ fí ɖé ɔ́, é ko ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ agbaza nɔ ɖu. É hwe dó agbaza jɛ fí ɔ́, é ko ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ agbaza nɔ ɖu. Ényí nǔ e nɔ blá bɔ gan xo ɔ́, nǔɖuɖu e ɖu è ɖe ɔ́ nɔ lɛ́ wá hú gǎn hwenu e nɔ ɖu nǔ ɖ'ayǐ ɔ́, nubíblá énɛ́ ɔ́ xó ɖɔ è ɖe ǎ. Mi nǔ e mi nɔ wa bɔ é nɔ nyí awǎjijɛ nú mi ɖ'ayǐ, mi ɖe kpɛɖé kpɛɖé kpo, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ do nú hwenu e nɛ̌ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖe gbɔn. Mɛ e ɖo akpá towe bó ma ɖě ɖu wɛ ǎ é bɔ é nɔ vɛ́ wǔ n'i ɔ́, nubíblá towe hwenu ɔ́, a nǎ se, a nǎ byɔ́ agbaza tɔn mɛ, bó ná mɔ ɖɔ hě ɖě é nɔ cí gbɔn nú éyɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́ ɖíe a? Nɛ̌ é nɔ cí gbɔn nú éyɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́ ɖíe a? É ná zɔ́n bɔ a nǎ kplɔ́n alɔ kpɛɖé gɔ́ nú mɛ. Ɖó hwɛ nɛ́ ɖó bɔ é sa tɔ gɔ̌n towe nɛ́, bɔ a nɔ ɖe kɔn, nɔ ɖe kɔn. A kɔn nɔ dlɛ́n hwenu nubíblá towe ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖɔ jě mɔ̌ é nɔ nɔ gbɔn yě ɖo dɔ̌n a? Bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ kpíkpé yědɛɛ dó jǐ kpɛɖé ɔ́, é ná nyí nǔ bɔ a nǎ se blǒ bɔ é ná ná vivo nú we. Hǔn nǔ e ali e nu nubíblá ɖagbe ɖ'é mɛ ɔ́, é sukpɔ́ bó sukpɔ́ bó gégé. Mɛ̌si, é ná cɛ nú mi káká. Mɛɖé ɖo kinkanbyɔ́ mì ɖɔ ényí è ɖo azě xó ɖɔ wɛ ɔ́, mì nɔ se bɔ è nɔ lɛ́ ylɔ́ mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ bǒtɔ́, bǒtɔ́, ɖɔ azětɔ́ kpódó bǒtɔ́ kpó ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ a? Vogbingbɔn ɖětɛ́ ka ɖ'é mɛ vlafo, yě ɖó kancícá ɖé wɛ a jí? Yě ɖó kinkancícá, azě ɔ́ ɖíe, bǒ ɔ́ ɖíe, bǐ ɔ́ nǔnywɛ́ wɛ. Lo ɔ́, nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó zé we lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó dó wa wɛ sun nyǐ mɛ ɖokpó ɖokpó. Azě ɔ́ nǔnywɛ́ wɛ, bǒ ɔ́ nǔnywɛ́ wɛ. Azětɔ́ e zé azě ɔ́, étɛ́ é dó wa ná? Ɖagbe wɛ é dó wá. Nú è zé azě dó, azě nyí portable ɔ́, mɛ zé dó távo jí fí ɔ́, é bló xwe 40, 30, énɛ́ a wa mɛɖé wɛ ǎ. Gbɛtɔ́ jɛ́n ná zé bó ná dó wa nǔ ná. Bǒ ɔ́ bló xwe 40, 30 bɔ é ɖo távo jí fí ɔ́, mɛɖé nǔɖé ná wa, é ɖo nǔɖé ná wa nú mɛɖé wɛ ǎ. Gbɛtɔ́ jɛ́n ná zé bǒ ɔ́ ɖésú bó dó wa nǔ ná. É wɛ zɔ́n bɔ ɖěbǔ ɖɔ gbɔn ɔ́, azě ɔ́ kpó bǒ ɔ́ kpó ɔ́, nǔnywɛ́ wɛ yě nyí. Mɛ e zé azě ɔ́ nyí azětɔ́, bɔ mɛ e zé bǒ ɔ́ nyí bǒtɔ́. Lo ɔ́, étɛ́ a ka zé bǒ ɔ́? Bǒtɔ́ tɛ́ a ka nyí? Azětɔ́ tɛ́ a ka nyí? É ɖo tɛnmɛ tɛnmɛ. Un ɖi ɖɔ Bíbélì mɛ ɔ́, Jezu tɛ ɖɛ̌ jí bó ɖɔ: Tout bon arbre produit de bons fruits, et tout mauvais arbre produit de mauvais fruits. Yě se dó leké kpó klé kpó dó ayǐkúngban ɖokpó ɔ́ jí, bɔ leké vɛ́ sin ǎ. Leké wɛ nyí, é wɛ nɔ ɖiɖɔ wɛ bɔ è nɔ ɖɔ jí è nǎ azě mɛ. Mi ɖɔ bobosu, mi byɔ́ gbɛ mɛ bó ɖɔ bobosu wɛ ɖɔ. Nú ayixa towe ɖo ɖagbe, ninɔmɛ towe ɖo ɖagbe, ba mlɔ lin mɛɖé sín nyanya, nú è nǎ we azě bɔ é tɛ gɔ́ basyá ɖokpó ba ɖu ɔ́, a tɔ́n zǎn ǎ. Un lɛ́ reprend. Nú ayixa wǎn jɛ hwɛ nyí mɛ zɔ yí wǎn nu nyí ɖo nu ǎ. Bɔ a nyí wǎn ɖo xo towe mɛ bɔ hwɛ a nɔ sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ plawun. A tɛ nɔ tunwun ɖɔ etɛ tafɔ mì jí ka nɔ sɔ́ hwɛ kɛ mɛ ǎ. Bɔ è nǎ we azě ɔ́ bɔ é gɔ́ basyá ɖokpó nú a ɖu ɔ́, a tɔ́n zǎn ǎ. Ényí adigban mɛ ɖó azě ɔ́ ganjí bɔ é gɔ́ basyá ɔ́, nú yɔ nyɛ a ɖu nyɛ a tɔ́n zǎn ǎ. Nú ka tɔ́n zǎn ná é sú atín d'é wɛ ná nyí. Etɛ ka é tɛ ylɔ́ mɛ̌si égbé din ɔ́, bó ɖo mɛ̌si sín xomɛ ma nylá kpó ma nylá kpó, a ɖe sɔ́ sí ɖó mɛ̌si ko glá nǔ lɛ́ɛ bǐ. Nyɛ ma ɖó, ɖó nyɛ se ɖo ná mɛɖé tɔn, nyɛ se ɖo mɛɖé tɔn ná lín wɛ ǎ. Hǔn nú è nɔ e ɖu, mo nɔ yi wa nyanya wɛ hǔn mɛ ó ɖu cú. É ka nyí ɖɔ nyanya jɛ́n è nɔ wa bɔ éyɛ́ yi ná nyɛ bó ná yi wa nyanya wútu ɔ́, fí e è yi dɔ̌n, fí e è nɔ gbɔn dín wá é ɔ́, un ka sú ali ɔ́ dɔ̌n. Hwi ɖě wá ka vɛ́ wǔ. Má nyí mɔ̌ wɛ ná mɔ hwɛ có si wá. Ahan, é ɖɔ un ɖe. Ɖɔ é má nyí bló hǔn ná sú atín dó mɛ. È nǎ kplɔ́n nǔ mɛ lobɔ gbɛtɔ́ ná tunwun nǔ bó tunwun nǔ ɖo nǔ e kúnkplá gbigbɔ mɛ sín akpáxwé ɔ́, mi ko wá ɖɔ ɖo fí ɖɔ jlé wěma kplɔ́nkplɔ́n mɔ̌kɔtɔn é nɔ ko tíin gbe ɖo Chandelier de la Paix lobɔ xwe élɔ́ mɛ ɖésú lɔmɔ̌ é jló ná lɛ́ vɔ́ bɛ́. Un jló ná kanbyɔ́ jlé nɛ̌ é ka ɖo nǎ nyí gbɔn wɛ, nɛ̌ mǐ hɛn mǐ ná dó nyǐkɔ wěma mɛ gbɔn, mǐ ná tínmɛ nú toví. Etɛ ko bɛ́ lɔlɔ mǐ hɛn mǐ lɛ́ dó nyǐkɔ wěma mɛ din xo. É ko bɛ́ bɔ é ko bɔ gbɛtɔ́ mɛ e mǐ ko bɛ́ sín lundi e wá yi é, tɛnígbe e wá yi é. Lo ɔ́ gbɛtɔ́ kpo ɖo nyǐkɔ dó wěma mɛ wɛ. Káká jɛ din, caki 20 wɛ dó nyǐkɔ wěma mɛ, bɔ sunzán fó tɛgbɛ ɔ́, è sú caki 3. Lo ɔ́, nǔ e nyɔ́ ɖ'é mɛ din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ a ma tɛ ɖó temps bó se wá ǎ ɔ́, gbɔn alǒkan jí ɔ́, nǔ e bló wɛ è ɖe ɔ́ bǐ ɔ́, a nǎ mɔ sɛ́ dó, è nǎ sɛ́ dó we. È sɛ́ lien ɔ́ sɛ́ dó we ɔ́, hwɛ ɖokpónɔ géé jɛ́n se hun bó suivre nǔ e ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn jí é, nǔ e kplɔ́n mɛ é, bɔ nǔ e lɛ́ vɔ́ nyɔ́ nɛ́ bó dó asá wɛ nyí nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ kpé wú bó sɔ́ flín ɖɔ mǐ kpé wú ǎ. A nǎ ɖo fínɛ́ bɔ zǎn xó mɛ bɔ vǐ towe bɛ́ axwá adɔ̌ xomɛ o xomɛ ce xomɛ ce. Éeǒ, a hɛn a ɖɔ nú xomɛ ɖɔ xomɛ xwɛ hwɛ̌ cóbɔ ayǐhɔ́n a yi dotóxwé. Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ sí bɔ mǐ fɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyi te, bɔ nǔkpínkplɔ́n mɛ nú è kpɔ́n gan e mɛ è jɛ xá é ɔ́, nǔ e è nǎ sɔ́ nyi te é, agbota e zɔn mɛ jí, nɛ̌ è hɛn nɔ ɖɔ nú agbota ɖɔ xó kpowun wɛ è ɖu nú lɔ ǎ, nɛ̌ è nɔ ɖɔ nú agbota ɖɔ è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn asú ɔ́ ní ɖɔ xwɛ hwɛ̌, bɔ é ná xwɛ, bɔ gan ayǐ wá hɔ́n lo ɔ́, étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ agbota ɔ́ ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, è nǎ yi dotóxwé bó Chandelier de la Paix nɔ ɖɔ nú mɛ ɖɔ è ma yi dotóxwé ó ǎ, è nɔ yi dotóxwé ɖó Chandelier de la Paix ɖɔ fífá xwé wɛ. Hǔn fí e è nǎ gbɔn mɔ fífá bǐ ɔ́, mǐdɛɛ ali ɖěbǔ sú dó mǐ gbɔn ali mɔ̌kɔtɔn jí ǎ. Fífá ɔ́, fí bǐ ɖě é ɖe ɔ́, mǐ nɔ xo kan tɔn. Gbe tɛ́ mɛ mi ka nɔ kplɔ́n mɛ dó, yovógbe wɛ kabǐ fɔnse-gbe ɔ́? Yovógbe ɔ́ nɔ ɖo yiyi wɛ, cóbɔ fɔngbe ɔ́ lɔ nɔ lɛ́ ɖo bibɔ d'é wú wɛ nú mɛ e ma se flanségbe ǎ bó ɖo mɛmɛ lɛ́ɛ, mɛ e ma se yovógbe ǎ mɛmɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ ɖě nɔ ɖo ɖě gúdo jɛ wɛ nú mɛ bǐ ní dó mɔ nukúnmɔ jɛ nú mɛ bónú mɛ mǐ jɛ mɔjɛmɛ, mɔjɛmɛ ní tín nú mɛ bǐ ɔ́, mǐ nɔ xo kan tɔn. Mɛ̌si, mǐ ɖo sise wɛ gbɔn nǎ ɖɔ nǔgblágɔ́dɔ́ ní sí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɛ jí ɖó linlin kplé ɖaxó dó gbigbí wɛ. Mi ná kɛ nu d'é wú nǔ nyí mɔ̌ nǔgbó a? Kplé gongo énɛ́ ɔ́ ɖo te, bɔ é ɖo azǎn 19 lidósun ɔ́ mɛ, alǒ ayidósun wɛ a? Ayidósun ɔ́ wɛ, ayidósun. Ayidósun ɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ná zé dó bló, mi ná mɔ ɖɔ hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, ɖó gbɛ ɔ́ bló nǔ ɖokpó bɔ é jí wǔ. É bló bɔ sun atɔn ɔ́, wěziza nɔ ɖu axɔ́sú ɖo zǐnflú jí. Sun atɔn ɖěvo ɔ́, zǐnflú nɔ ɖu axɔ́sú ɖo wěziza jí, bɔ sun ayizɛ́n ɔ́, yě mɛ bǐ nɔ nɔ nǔ ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ. É wɛ è nɔ ylɔ́ équinoxe. Hǔn solstice lɛ́ɛ ɔ́, wěziza lɛ́ɛ nɔ, wěziza ɖo axɔ́sú ɖo dě, bɔ zǐnflú ɖo axɔ́sú ɖo dě. Ɖo nǔ e mǐ kplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gbigbɔ mɛ jɛ́n wɛ. È flín mǐ ɖɔ gbigbɔ mɛ, bɔ mǐ ná zé dó gbigbɔ mɛ dó wa azɔ̌ ǎ wɛ. Hǔn, wěziza sín hwenu e ɖɔ è ɖe élɔ́ din ɔ́, hwenu e ayidósun e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, wěziza nɔ ɖo axɔ́sú ɖo zǐnflú jí. Hǔn wěziza sín aziza énɛ́ ɔ́, mǐ ján zé bó ná dó dó alɔ mɛ lɛ́ɛ, bɔ nǔ e mi zin, nǔ e ɖɔ é dindɔn mi dó gǔdo wɛ, é lɔn mɔ mɛɖé yi jǐ ǎ, è sɔ́ nǔkɔ ce ɖó zɛ̌n ɖé mɛ, bɔ nǎ yi gló e gló, un ɖó diplôme bǐ, un bló lě bǐ, mǐ ná gba zɛ̌n énɛ́ ɔ́ bǐ. Mǐ ná gba zɛ̌n énɛ́ ɔ́ bǐ. Mi ní vɛ́ xo, é ɖó akíza ɖé tíin bɔ è nɔ ɖó bó nɔ́ dó wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná, bɔ mǐ ko jɛ jí ǎ, mǐ ka ɖo kan tɔn xo wɛ bó ɖɔ sɛ́ dó Vénérable Jija ɖɔ ní xo kan tɔn. Nú mǐ se mɔ akíza énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, zɛ̌n énɛ́ lɛ́ɛ mǐ ná gba bǐ. Nǔ e è sɔ́ dó fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ, è nǎ za bǐ. Mi ná fɔ́n có bó ná mɔ miɖée ɖo jijɔxo alɔkpa ɖé bɔ mi ná ɖɔ nɛ̌ gbɔn gbe ɖokpó sín azɔ̌ jɛ́n wa bɔ é cí lě a jí ɔ́, mǐ ná xo kan tɔn. Un ka ɖi ɖɔ káká jɛ taatagbe jǎwe ɔ́, nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó ná mɔ é ɔ́, mɔjɛmɛ ná tíin, bɔ mǐ ná sɔ́ nǔ tɔn. Un ka ɖɔ mi ɖɔ é kún nyí xlokún xó wɛ nyí élɔ́ ó, mɛ e sɔgbe d'é nu é lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ja tɛn tɔn mɛ gbé, ɖó nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, è jǎ xo kan tɔn bó ná kɔn zǎn wɛ, é nyí ɖɔ kéze sín nǔ wɛ ǎ. È nǎ kɔn zǎn wɛ, ɖó Cɛ́túlá klɛ́ bɔ Samɛ́ji ɖɔ nǔnywɛ́ xɔ́sú, nǔnywɛ́ xɔ́sú ɔ́, zǎn wɛ é ɖu bó gɔ́ xo. Nǔnywɛ́ ɖo nǔnywɛ́ gúdo ɔ́, zǎn wɛ é ɖu bɔ é gɔ́ xo. La magie la plus efficace a lieu la nuit. Hǔn mǐ ná dɔn zǎn dó wǔ, bó ná dó gba zǎnzɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ, bó mɛ ná mɔ vivo lɛ́ɛ ɔ́, mɛ kpé vivo wú, mɛ ɖo vivo kan xo wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná mɔ vivo yětɔn. Có nɔ mɛ jí, mǐ ná yí tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ è nǎ kɛ nu dó nǔ wa lěhunkɔtɔn vlavo ɖo kanbyɔ́ ɖɔ mɛ̌si ní ná mǐ alǒkan ɖě jí mǐ hɛn mǐ ná gbɔn lo lɛ́ se tó nú jí vlavo é. Mi ná ylɔ́ alǒkan 97 07 82 70, 97 07 82 70, é wɛ lɛ́ nyí WhatsApp mǐtɔn. Alǒ 95 95 86 28. Mi yi Facebook jí bó yi page Chandelier de la Paix jí ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ bǐ ɖ'é jí. Bɔ mi yi Bobos Adɔxɔ́ TikTok ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ nǔ e mǐ nɔ bló ɖ'é jí lɛ́ɛ gěgé gěgé. Bɔ mɛ e ka ɖó hudó bó tunwun ɖɔ mì ná wá káká azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ma ɖi xɛsi ó. Mǐ ka ko sɔ́ ninɔmɛ ɖé ɖó te, bɔ gbɔn togúdo fí ɖé fí ɖé fí ɖé fí ɖé ɔ́, mɛ e gbɛtɔ́ e ná nɔ Chandelier de la Paix tɛnmɛ ɖo fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ ɔ́, ninɔmɛ énɛ́ ɔ́ ko lɛ́ bɛ́, bɔ a tɛ ɖo togúdo ɔ́, a nyí Chandelier de la Paix, nyí ɖɔ gǎ e ma ɖe kpɔ́n a nyí ǎ mɛ, è nɔ tunwun mɛ, nɔ tunwun mɛ hɛ́nhɛ́n. É ɖó a zé awu ɖěbǔ dó ɔ́, è nǎ gbɔn nǔnywɛ́ ɖěvo mɛ bó ɖe awu nú we mɔ do ná. Sɔ mɛ ɖě ko to bó ɖě nyí gbɔn ɖé mɔ có é tɛ nyi fá ɖokpó dó kɔ́ mɛ cóbɔ fá ɖɔ ja jotɔ́ gboblí ɛ ma kan alɔ wú ǎ. Bɔ è ɖɔ ní ɖɔ ma xa ji lɔ bó blɛ́ mɛ ɖé ɖo fí wá, mǐ nɔ dó ajotɔ́ gbɛ ǎ, mǐ ɖɔ ní tlóló bɔ é ɖésú ka lɛ́ bloqué mǐ azɔn ɖokpó tlóló xa. Hǔn é ɖó ɖɔ è fɛ́nti ǎ, mǐ tunwun ɖě è nɔ, è tɛ fɛ́nti ɔ́, fí e a nɔ yi sɛ hwiɖée dó ɔ́, fí e mǐdɛɛ mǐ nɔ dɔ́ é nɛ́. É ɖe mɛ ce tɔkpá tló mǐtɔn xɔ́ntɔn, mǐ wá akpáxwé kúnkplá mi mɛ nyí tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi ná ɖó nǔɖé nǔɖé ɖo kanbyɔ́ mǐ ná sixú ɖo nǔ e ɖɔ é sín akpáxwé sín. Alǒkan mǐtɔn ní jɛ nukɔn: 21 31 45 32, 21 31 88 61, 21 31 88 62. 21 36 53 21 38 41 40. Alǒkan jɛ nukɔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn e ɖo xo dó lɔ ná kan ɖě nǔɖé byɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́. Sébastien Yahodo un ɖi ɖɔ mɛ jí yi hɛn nya jɛ tagba kpɛɖé kpɛɖé dó nǔ jí mɛ. Yě ná sán mǐdɛɛ tɔn kpɛɖé kpɛɖé sɛ́ bó ɖo nǎ ylɔ́. Dó nú mɛ nukɔntɔn e wá kan ɔ́. Yí gbe nú mì. Rasta ɖésú wɛ. 21 31 45 32, 21 31 88 62 ɔ́, alǒkan jɛ́n ɖo nú. Yě kan ba yětɔn bɔ mǐ wá sán ɖagbe nɛ́ sí mɛ, mǐ byɔ́ mɛ sí bó ɖɔ mɛ jí ná ná se kɔ ná jí ɖo mǐtɔn énɛ́ bló ɔ́. Kan yě byɔ́ bɔ. Xó ɖaxó wɛ kanbyɔ́. Lo ɔ́, nǎ tínmɛ n'i ɖɔ sɛ́n e mǐ nɔ dó é ɔ́, gbɛtɔ́ e mǐ nyí ɔ́ sín sɛ́n wɛ mǐ nɔ dó. È hɛn ɔ́ è nɔ dó akwɛ́ sɛ́n nú mɛ sín. È hɛn ɔ́ è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ yɔkpɔ́ kpɛví din ɖɔ è ma se zé mliyá ɖokpó nú yɔkpɔ́vú xwe 14 ví din ɔ́, sɔ́ yi xwé gbe nú mì nɛ́. Sɛ́n jɛ́n nyí bɔ è su jɛ́n nyí bɔ è dó n'i hǔn. Alo a sa nǔ hǔn gbadanu hǔn, ma nɔ bɛ́ kwɛ́ yi xwé gbe ó ɔ́, su jɛ́n è dó nú mɛ. Ɖó nǔtɛ́ wútu wɛ? Kwɛ́ wɛ nǔɖé ná wa nú mɛ wɛ ǎ. Mɛ ɖo mɛ jí ná zɔ́n wɛ. Ma ná wá yí kwɛ́ ɔ́ gǎnnú gǎnnú, ma ná hɛn nǔ gblé wǔ é ɔ́, kwɛ́ ɖokpó ɔ́ hɛn ná lɛ́ bló mɔ̌ sín. Mɔ̌ jɛ́n nǔ e ɖɔ hwi ma ɖu ó ɔ́, ali ɖé nu ɔ́, nǔ ɔ́ nɔ hɛn nǔɖé gblé wǔ we. Nú ɖɔ a ɖu lisɛ́ din ɔ́, xomɛ nɔ wlí we ɔ́, bɔ è ka ko tunwun ɖɔ é wɛ émí nɔ ɖu bɔ xomɛ nɔ wlí émí ǎ ɔ́, a hɛn a yi zun bo tɛ sɛ́n fá alo a sɛ́n fá alo a tɛ fá ɖo zun, bɔ fá ná ɖɔ lisɛ́ vɛ́ we sín, ɖó xomɛ e ná wlí we ɔ́ wútu. Énɛ́ ɔ́ ko fó ǎ, a hɛn din ɔ́, a nɔ yí wǎn nú aswɛ́nswɛ́n bɔ é jɛ́n a nɔ ɖu, bɔ fá e a yi zun bo tɛ alo fá e a sɛ́n ɔ́ ná ɖɔ a ɖo aswɛ́nswɛ́n ɖu wɛ, a nǎ ji jikú. Hwɛ ka ná tunwun ǎ bɔ a ka ná ɖo ɖuɖu wɛ. Hǔn mɔ̌ wɛ nukpó ɔ́ ɖɔhun jɛ́n cí. Midɛɛ sú jɛ́n gbɛ́ nú vǐ mitɔn xwe 5 mɛ ví ɖɔ è kún ná yi courant kɔn wɛ. Bɔ é ka ɖó xwe 14 bɔ mi ka ɖɔ ní yi charger portable nú émí. Hǔn hwenu a ɖe ɔ́ sín sɛ́n wɛ è dǒ nú we. A nǎ lɛ́ jɛ hweɖévonu có sɛ́n énɛ́ ɔ́ sán lɛ́ wá ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖo tɛn ɖé mɛ ǎ, ɖó mɛ a nyí, mɛ a húzú ɔ́ wútu. Hǔn nú vǐ towe wá yi húzú électricien ɔ́ lo, a nǎ lɛ́ ɖɔ ní yi compteur kɔn. Hǔn xó ɖokpó kó tɛn tɔn mɛ. Mɛ ce, kan nɔ do nú we sí, agbɛtɔ́ ce. Mi fi towe bɛ́ xo nɛ́ mi ɖe gbɛn mi. Dosu kɔmlá. Ganjí. Mǐ gbe. É ná cɛ. É vɔ. É ba wɛ é ɖe. Ná cɛ nú we towe mɛ ɖaxó ce Adɔsú. É nyɔ́, é gbe towe se wɛ. É nyɔ́, é nyɔ́, é nyɔ́. Xó ɖaxó ɖɔ mɛ é kún mɛ ba wɛ é ɖe tawun ǎ. Amɔ̌ nǔ e ɖo tɔ́n sín é ɖésú mɛ ɔ́ ba wɛ é ɖe. Mɛ e nyɔ́ sín xó wɛ ɖɔ. Ganjí, ganjí, ganjí. 21 31 45 32, alǒkan mǐ lɛ́ vɔ́ sɔ́ nyi nǔgbó nú mi. Ényí mɛɖé ma sɔ́ kpo ɖo fínɛ́ ǎ ɔ́, gǎn mɛ ɖésú lɔmɔ̌ é ko sɛ́ bɔ dó mǐ wú fí mɛ dǎgbó ce bɛ́. Sɔ́ gɔn ma hwe ǎ, mɛ̌si ɖésú ka sɔ́ gɔn ma ɖɔ é wa nǔɖé nǔnywɛ́ ɔ́, é ɖó vivɔ ǎ, é ka ɖó teninɔ ǎ. Énɛ́ kan e xo é ka ná mi dɛ ɔ́, é ɖó teninɔ. Amɔ̌ jɛ mɛ mɛɖé mɛ̌si ba bó ná lɛ́ yi nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jɔ ní xóxó alǒkan e mɛ̌si ná din fínɛ́, alǒkan. 97 07 82 70. Énɛ́ wɛ lɛ́ nyí WhatsApp azɔn ɖokpó. Alo 95 95 86 28. Mi ka ná yi Facebook jí ɔ́, mi ná wlán Chandelier de la Paix. Nǔ e ɖo jijɛ lɛ́ɛ mi ná mɔ ɖ'é jí. Mi wlán Bobos Adɔxɔ, mi ná mɔ TikTok ɔ́, mi ná yi jí, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ mi ná se, bɔ mi ka ná ɖo miɖée bló ɖó wɛ tawun. Nú nǔwiwa gɛngɛn e mǐ ná kɔn zan ma ná bló é, é ná nyí nǔ ma ná fá ɖěbǔ ǎ. É ná nyí nǔ ɖo nǔgúdo, bɔ nǔ gěgé tíin bɔ è nǎ sɔ́ dó así nú mi, bɔ nǔ gěgé tíin bɔ mi ná bló, bɔ nǔ gěgé tíin bó ka nyí ablu mɛ zɛ́n bɔ mi ná gbá sín, bɔ mi ná tunwun ɖɔ è ɖo nǔɖé kɔn, è nɔ ɖu nǔ ɔ́ sín gbɛ, bɔ mɛ gbɛɖuɖu ɔ́, é ná zín agědé. Bɛ́ sín mǐ vivɔnu wá lo, xógó mitɔn e mi ɖó, bɔ nyí vivɔnu tɔn nǔ wa lěhunkɔtɔn dali. Mi ná ɖɔ nú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ, surtout mɛ e ɖo togúdo, mɛ e ɖo gleta koxɔ mǐtɔn nu lɛ́ɛ ɖɔ mi mɛ e nǔɖé nǔɖé ɖo lanmɛ gbɔn ná wɛ bɔ è nɔ ɖɔ nǔ nɔ gbɔn lan ce mɛ, nǔ nɔ gbɔn lan ce mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nú azǐnzɛn lɛ́ɛ, azǎnhwan lɛ́ɛ, yě nɔ nɔ fí ɖé dín ɔ́, yě nɔ kplé kɔ́ ɖé bɔ kɔ́ ɔ́ nɔ bló kutu kpɛɖé. Mi ná wún kɔ́ kpɛɖé, bɔ kɔ́ta e kɔ́súkɔ́sú ɖ'é mɛ bɔ mi tunwun é ɔ́, mi ná gba kpɛɖé, bó zé dó sin mɛ bɔ é ná bɛ́ sin we lɛ́ɛ bǐ dó sin mɛ bɔ é ná yɔ́. É yɔ́ ɔ́, mi ná zé akán mǐtɔn ɖokpó géé d'é mɛ, ma ná ɖɔ akán jizo ganxó ɔ́, é nɔ fá, ma ná jó dó d'é mɛ. Káká zǎn tɛ́ntin é ná xo gan 12 hǔn, mi lɛ bó kpɔ́n bɛ́ sín ayǐhɔ́n tɔn gbe ɔ́, nǔɖé sɔ́ ná sa gbɔn lan mitɔn mɛ ǎ. É ko nɔ ko jizo ɖ'ayǐ ɔ́, zozo énɛ́ ɔ́, é ná nyí fífátɔ́. Ɖěe mɛxó lɛ́ɛ bló gbɔn énɛ́, nǔ e ko nɔ ná é ɔ́, énɛ́ un ɖɔ nú mi nɛ́. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Énɛ́ mɛ ce tóɖómǐtɔn, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖésú bó ná kú kɛ́ nú mɛ̌si nú nǔnywɛ́ e ná din bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn.